2009 bisini Brazil Russia China te India no tui songsa jago BRICS motha bisini ni yagulo South Africa arawa habuika abo ngi thangka BRICS China nayo mothani tebo krak khlainani America bai kobol jak G20 no khiklaye hayung gnangai kobolnani Russia China o naimung no yasago koktoma manai no Bharat abono tabusuk jara tui naya ngi tongo BRICS sok khobjak hakoto rogno tui kok buma no tui no kuchuk beramni koklam khlaijagui tongo Chinni angra no tui bo tebo bangrina ni bagui no oboti bodol bangri mungni musungma hene kok thungmo saimankha Bharat hakotor no obono tui no pullawo ihi hene saklai rijaka taklai bisini 1 December Indonesia ni thani G20 ni asuk phangmankha Bharat phainai bisini November talo Bharat songsa jakha G20 ni kuchuk beramni koklam panda